Et c'est reparti! L'autre il est fini à 97%. Ah oui, mais c'est le truc de la téléporter que je sais toujours pas comment passer. Allez, c'est parti. Oh, quel beau château. C'était comment? Pas comme ça, je sais plus. Bon, t'arrêtes de sauter partout là, t'es chiante. Bon, attends, on va y aller en magie. Allez, missile à tête chercheuse. Il a réussi à me toucher. Allez. Autant ça repop, hein, tranquille. Hein. Okay.
D'accord. Oh, je fais de la merde. Allez. Au moins, il y en a qui me saute à la tronche. Une porte. Ah, la porte à l'autre. La salle vide. Ah, il faut bouger de ce. D'accord. Oh, tu es trop surtué, hein.
quand même là. Oh mais vous avez combien d'étapes dans votre château là? Ce labyrinthe. Les plans du monde hein. Arriver un pilar, il n'y a pas de pilar. Il va vraiment falloir un pilier dans pas longtemps là. Oh putain. Oh putain. Ah.
faut que je fasse le ménage pour l'étage là. Ah, un autre escalier, merde. Donc on va retourner... Ah, tout fait. Ah, mais peut-être des portes où je suis pas passé. Peut-être des... portes... des portes où je suis pas passé, genre celle-là. En fait, dès que je les vois, je vais les faire. Sinon, après, je sais plus. Comment je dis ça, j'ai pas fait. Ok, est-ce qu'il y aurait deux trucs que j'aurais loupé? Je pense pas. これはどう?
Foutez-moi le camp.
Voilà, c'est fermé. Je dis que je les fasse au fur et à mesure. Ah, merde. コソドロ魔女、今すぐ指輪を返すというなら。返すというなら。
Dekiru dake itaku shite koroshite yaru. Urasai, urasai! Odoshitatte muda desu wa! Anata no yona inaka majo ni maketari nanka! Maketari nanka! Souzoushii no? Nani goto ja? やがったな。バレンティーヌ様、魔女殺しの駐在人を連れてきました。どうかお裁きを。こちらの指輪が犯罪者の参考品になります。 それは私のだぞ。 申し遅れました。 私は偉大なる悪の魔女ベルダ様の一番弟子、 闇の魔女テレッサと申します。 ベルダ様より魔女殺しを行った沼の魔女の処遇について、 バレンティーヌ様にお伺いを立てようとの命を受けまして。 そっち、馴れ馴れしいの。 誰に向かって話をしておるつもりじゃ。 ベルダの考えることなど浅はかなことよ。あなたがバレンティーヌ殿か。 私はビスコール・ドートリッシュ、王国から来たキズ。 仕事はできそうじゃの。半熟化しておるが、珍しきことは面白きことなり。モノコーリゴンども、この物を運べ。わわわわ、ただいまです。おい、この娘どこかで。おい待てよ、私のペットをどこに連れて行くつもりだ。 そちはテレッサと言ったか。 まあ論外じゃな。 何のことですか。 ベルダの名に免じて今すぐに去れば無礼は見逃してやろう。 わらわも暇ではないのでな。ちょ、待ってください。私は駐在人をここに。口答えかえ？見習いの小娘が一発の魔女気取りじゃと？わら、そんな、私。 逆らうつもりとかなくて。でもここで逃げたらエルダ様に叱られます。でもこいつらは魔女殺しです。魔女殺しの魔女に。だからそのお裁きを。まだ言うかえ、わっぱが。 主は、ほう、わらわの鼻毛症から回復しおったか。当然だ。あの程度で勝ったつもりか。それで何をしに来たのじゃ。わらわの世取りの相手にでもなりとうなったかえ。
けるな。犬コロをどこへやった。指輪も犬コロも私の所有物だ。即刻こちらへ引き渡せ。こんな指輪がそれほど大事か。まあ神壁にもよる結晶化したマナとは珍しきものではあるがな。主、これをどこで見つけた？貴様なんかに教えるかと言いたいところだが、お前の驚いた顔を見たいから教えてやる。私が作ったんだよ。やっぱり驚いたな。そうだろうさ。これはそんじょそこらの魔女が作れるような代物じゃないからな。よかろう、信じてやる。主に少々興味が湧いてきた。沼の魔女と言ったか。恐れを知らぬならわらわの神女まで来るがいい。そこでお前のことをいろいろと聞いてやろうではないか。指輪と小娘を取り戻したくはこのような使い魔ではなく主自ら来ることじゃ。待っておるぞ。おい、待て。おぞ、百鬼。Oui, mais non, d'abord je visitais le château là. Attends. 何か分かってきたぞ。百鬼、少々予定変更だ。心配するな。簡単なお使い事だよ。この楼閣にある金の秘石をすべて破壊するんだ。お前なら破壊できるだろう。金の秘石は全部で5箇所といったところか。金の秘石はこの中を隅々まで探したら見つかるはずだ。めんどくさがらずキリキリやれよ。きっと面白いものが見られるぞ。Bon, alors attends, est-ce qu'il y a des choses à faire par là-bas? C'est un cul-de-sac? Non. Si. Ça explose. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que je viens de faire? Merde, j'ai fait un truc qu'il fallait pas. Hop, ça descend vite. Ah, j'ai fait de la merde. Où suis-je? Voilà. Ok. Je suis dans la merde. Cassez-vous les trucs. Et en plus c'est l'angoisse. Allez, reset temporel. Passage, je fais ça.
Ah, non, non, non. Alors... Super. Ok, alors là-bas y'a rien, là-bas y'a rien, là-bas y'a rien, donc on va revenir par là. Je les ai déjà pété, je sais pas s'il y en a d'autres, mais bon. Ok, c'est à dire qu'il reste encore. C'est où ça? Alors, par où je passe maintenant? Escalier par là. Même c'est la porte que je peux pas passer. Ouais, bah j'ai fait un peu tout le reste là. Thank you.
Là, il y a un coffre, mais je sais pas comment il y va. J'ai ouvert une porte, je sais pas comment on y va. Il y a un escalier qui descend par là. C'est ouvert, c'est bon. C'est une des portes que j'ai dû ouvrir. Fermé. Escalier pour après.
Ok. D'en bas. Ah oui d'accord, c'est la route raccourcie là. Enfin, raccourcie. Ça me paraît. Il y a encore beaucoup d'étages là. Rapidement le pilier là par contre. Oh, c'est blindé de porte. Ouais, bah, je sais qu'il reste plus que 10%. Hein. Okay.
porte du pilier, avec un peu de chance. Oh putain, il y a 50 portes. Ah, oh, ça veut dire que c'est encore un étage. Pété. Je vais bouffer tous mes cookies, hein, autant retrouver un... Mais où suis-je? Où s'en va là? Ah, d'accord.
Ah, voilà. Non, pilier, machin, machin, boss, fini. Non, il n'est pas go du tout. Pas go du tout. Magique 3, oh, c'est génial ça. À la place de ma pauvre 8 là. J'ai que ça en magique, dommage. J'ai 37, 36, 37. Allez, c'est parti. J'ai pas de plan. C'est la reine du boss. Si c'est ça, la reine, ça fait un peu petit quand même. Hein. この娘のことがいろいろと分かったぞ。
面白い娘じゃ。簡単には返すわけにはいかぬが、まずは姿を見せえ、沼の魔女メタリカよ。お前にはそいつで十分だ。笑えぬな。使い魔ごときでわらわに盾つくつもりか。それともわらわにおじけづいて姿を見せられぬか。百鬼兵をただの使い魔と思うなよ。何？百鬼兵じゃと？Ah oui, le truc va déclencher. Nataka, 今日はやけに暴れおるな。さて、何が出るかな。まさか貴様、金の秘石を？だらしないね、ジェラート。そんな小娘に出し抜かれてちゃ。バレンティーヌの名が泣いちまうよ。まあ、私はそのおかげで助かっちまったんだけどね。C'est quoi ce truc ? あのシャバはたまんないね。シガーロ、こいつが封じられていたのか。それにしても気持ちの悪い魔女がいたものだ。さてジェラート、よくも姉気分のあたしをあんなところに幽閉してくれたね。あたしらは二人で一人だったんじゃないのかい。あんた、いろいろと忘れちまってるようだね。わらわに向かって大層な口を聞くの。主ごときが調子に乗るでないわ。わらわに魔力で勝てると思うてか。封印は単に主の相手をするのが面倒だからしておるだけじゃ。相変わらずこちらを無視しやがって、ムカつくやつだ。百鬼兵、この際だ、二人いっぺんに相手をしてやれよ。主もしびれるがよいわ。何？隙ができたよ、ジェラート！おのれ！どうだい、食ってやったよジェラート。この時を待っていたのさ。私を殺さず飼い殺そうとした傲慢さ、後悔させて。
かにいただいた。あんたと私が一つになって。あ、super、もうそれとこプッシュ。最強のバレンティーヌが誕生さね。私を封じた罰さ。魔力尽き果てるまで腹の中で飼ってやるよ、ジェラート。私こそが真のバレンティーヌ、バレンティーヌシガーロ。あいつには手を焼いていたんだが、今やその魔力も丸ごと私のもの。このチャンスをどれほど待ちわびていたか。おいお前、さっきの女をさっさと吐き出せ。生きているんだろ、私の獲物だぞ。はあ、誰に向かって口を聞いてんだい。礼を言おうと思っていたが、私はジェラート以上にお前たちのような小生意気なバカが大好きでね。あまりの愛おしさに食っちまいたくなるのさ。あいつとは別の意味でね。さあおいでだ。こんなチビでもデザートくらいにはなるってもんさ。いいだろう、キャッキヘ。これは予定外のやつが相手になったが、より強いというなら望むところだ。やれ、そのデブマジの三段腹にどでかい風穴を開けてやれ。オッケー、alors effective, ça commence bien。Oh, ça va être chaud. Oh putain! Je dois brûcher ça, mais c'est pas grave.Baston! Ah bah non, t'en vas pas! Voilà! T'es morte ou pas morte? Ah! Heureusement que j'avais le mode fou furieux, hein!Ah, marginal gaze.
Ah, elle a arrêté de cracher. Ah, il est plié. しかし犬頃を盾にこの場の打開を図ろうとしたお前の浅はかな試みは全くもって無駄だったな。やめろ、なんてひどいことを。ようやく意識を取り戻したと思ったらうるさいやつだな。無抵抗のものを楽しげにいたぶるとは、お前には良心というものがないのか。良心だと、こいつはお前を売り飛ばそうとしていたんだぞ。なんだと、だがそれはお前がやっている非道な行いとは関係ないことだ。お前はどうしても私を悪しき魔女だと決めつけたいようだな。いいだろう。ならば私はこいつに手を出すまい。また私を騙すつもりか。そう見えるか。今一度自分は悪しき魔女ではないと証明したいというのか。何度も言わせるな。私を信じるがいい。それとも騎士の真偽とはその程度か。わかった、信じて信じてやれ。もうひどいことはするな。あ、後のことは全部あいつらに任せようじゃないか。おいコリゴンども、お前らの主人が大変な状況だぞ。あのデブ魔女がこいつの魔力を奪ってしまったせいで自己回復すらままならない状況だ。早く助けてやれ。ご主人様もそれを望んでいるぞ。メタリカ、ふわー、僕たちがバレンティール様の。ああ、トキモスレベレ。バレンティール様、早く甘いものを、魔力を回復できるものを用意せい。おっと、一つ言い忘れたが、先の戦いでお前たちのご主人様の魔力は空っぽだ。子犬にも負けちまいそうなご主人様だ。お前たちの好きなやり方で解放してやるがいいさ。
Ah, c'était sûr. Metallica, Sama. というやつだ。私のせいにするな、大公爵。やめよ、やめぬか。わわは、甘い匂いがするでさ、甘い匂いでさ。わわは、きっとチョコでできているに違いないでさ、しゃぶり尽くしてやるでさ。無礼な、わらわにこの大公爵に対して。どうしてこんなことに。せっかく見逃してやったのにな。コリゴンはもともと狡猾で残虐な妖精。お前どうなるか知っていてコリゴンたちに判断を委ねたんだな。最終的な判断を下したのはコリゴンどもだぞ。まさかお前私を疑っているのか。当然だ。あんな茶番が信じられるか。約束通り手出しはしなかったのに、また嘘つき呼ばわりをするつもりか。お前の信念も呆れたものだな。いいだろう、分かった。だがお前は非常に危険な魔女だ。このまま野放しにしておくわけにはいかん。死んだ部下のためにも責任を持ってお前に張り付いてその本性を見極めてやる。ああ、まあ、そしてお前の本性が真に悪しき魔女だと分かったとき、その時は私がこの命に代えてもお前を処刑する。張り付く？ペットとは言ったが、お前をずっと我が家に置いてやるとは言っていないぞ。それとも王国に帰りたくない理由でもあるのか。なんだと。ま、犬の姿じゃ国へは帰れまい。好きにすればいいさ。ただしペットとは言ったが居候の身でもある。自分の食いぶち分は働いてもらうぞ。私はお前のペットではない。まあいい、戻るぞ百鬼兵。わわは、あなた方は
お前たちのことなど知ったことか。つまらん世辞などいらん。感謝の気持ちは態度で示してもらおう。Hey, un chapitre de fini. Bon, enfin, on l'a déjà vu ça, donc hop, skip, merci. On va faire la coupure vidéo.我が邸宅にやってきた。初めてのペットに乾杯だ。